Noj qab nyob zoo txog rau kuv ib tsoom niam thiab tsoom txiv tsoom phooj ywg Hmoob Hmov thiab tshua sawv daws tag nrho nyob rau saum huab saum cua no. Kuv thov ua ib los tsaug rau nej sawv daws hais tias kuv tsis muaj ib yam dab tsi yuav pauj tau nej tej dej siab uas nej muab tuaj txhawb nqa kuv thiab nej muab tuaj saib tuaj mloog kuv tej dab neeg los yog tej nkauj. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav txhawb nqa kuv ntev ntev mus lawm yav tom ntej. Kuv tseem yuav npaj tau ib co nkauj yuav coj los hu nyob rau lub xyoo tshiab ntawm no. Thiab tsis tag li ntawd los kuv thov foom ib lo lus rau nej hais tias kuv tsis muaj ib qho dab tsi yuav pauj tau nej lub txiaj lub ntsig los kuv thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Nej ua yam twg los kom tau yam ntawd, nej ua dab tsi los kom tau dab tsi, khwv me los kom tau ntau, khwv ntau los kom noj tsis tag, thiab kom nej txhob ntsib txoj kev muaj mob muaj nkeeg, tsuas ntsib txoj kev noj qab haus huv mus tag ib txhia ib txhis xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav tsis xav li cas thiab nej yuav zam lub txim pub rau kuv. Qhov uas nej niaj hnub tuaj txhawb nqa kuv mloog kuv tej dab neeg los kuv muab tsis tau ib yam dab tsi rau nej, tsuas yog muaj ib lo lus zoo zoo li no tuaj rau nej kom nej txais tau rau nej cuab yim neeg, kom tej txij tej nkawm los txhob sib cav sib ceg, txhob muaj mob muaj nkeeg, tej me tub me nyuam los hlob rhia rhwb rhees xwb. Kom nej khwv nyiaj los kom tau nyiaj, khwv kub los kom tau kub, kom nej ua yam twg los kom tau yam ntawd xwb nawb mog. Kuv thov kom nej sawv daws txais tau tej koob tej hmoov tej lus zoo mus ua rau nej lub neej kom kaj siab lug lawm yav tom ntej xwb nawb mog. Yog li no, kuv kuj rov qab npaj tau Hli Nra yog ib tug ntxhais Cawm Seej, yog ib txoj dab neeg Hmoob ntu 13 coj los tham rau sawv daws tau mloog ua ke seb ntu 13 ntawm no nws ho yuav zoo li cas. Zaj dab neeg ntawm no ces nws kuj yuav tag sai sai rau ob hnub tom ntej no lawm xwb. Yog li ntawd peb los sib soj qab taug lw mloog mus ua ke seb nws ho yuav zoo li cas. Thaum uas yawg hlob Thoom Phas thiab Thoom Phas peb tug tub txib, lawv tau caij nees ntws nce tuaj rau yav toj siab, vim txiv hlob Vam Tuav lawv lub teb chaws yog ib lub, lawv lub zej zog yog ib lub uas nrov nroo ntws, nrov tshaj txhua lwm haiv neeg txhua lwm lub zej zog lawm. Vim tias txiv hlob Vam Tuav yog ib tug neeg muaj laj lim tswv yim zoo, nws coj tau niam txiv laj mej pej xeem zoo dhau lawm thiab tseem muaj txiaj nplua nuj tshaj li qhov lawv lub siab xav tau lawm thiab. Hnub no lawv thiaj li tau taug kev ntws puag nram nroog tuaj mus rau pem yav toj siab, tuaj mus saib seb puas muaj tseeb tiag li qhov lawv hais. Ua cas thaum lawv tuaj txog ntua, lawv nug kev ntshis hais tias Vam Tuam Yaj lub tsev thiab lub zej zog yog lub twg lub hu li cas. Lawv nug kev ntshis tuaj mus txog ntua rau hauv txiv hlob Vam Tuam lawv lub zej zog, ua cas lawv ntsia kiag hov ib cuab yim neeg no ces yeej khi ib tug txiv nees xob ntag. Ho hais txog qaib npua ces lawv yeej muaj nroo ntws puv zos li ntag. Ho hais txog lawv nkag mus saib rau ib cuab yim neeg dhau rau ib cuab yim neeg, ces hais txog lawv tej zaub mov noj, lawv tej dej num lawv ua ces yeej zoo tshaj plaws li. Tej zaub mov noj los lawv yeej noj tsis txob haus tsis txhawj li ntag. Hais txog lawv tej khaub ncaws hnav ces lawv yeej hnav du dais nyob rau lub sij hawm ntawd. Ces tsuas yog hais tias koj tau ris tau tsho hnav du lug tshiab khwb khi xwb, ces yeej yog ib co neeg nplua nuj tshaj plaws lawm. Ho cov tib neeg txom nyem ces luag tau ris los yeej tsis tau tsho, hnav tej hauv paus ris hauv paus tsho tsis tau khau li. Ho luag noj khub khawv xwb ces thiaj yog neeg txom nyem. Ho yog hais tias koj ntsia kiag ib leej tib neeg ho hnav ib ce me khaub ncaws du lug, tshiab khwb khiv tau khau rau, muaj ib txoj hlua ib txoj khaub hlab liab ntaub siv liab khi rau ntawm lub duav, tswj dej txiag ntxiag xwb ces tus no yog tus nplua nuj tshaj plaws muaj nyiaj tshaj plaws lawm ntag. Tiam sis lawv tej vaj tse los lawv kuj tsis tau txawj ua, lawv tsuas yog hais tias ua li tej tsev Hmoob dog dig thiab xwb. Tiam sis kev noj kev haus ces lawv yeej tsis txhawj li lawm ntag. Yog li ntawd lawv thiaj li tau hais tias lawv yog ib co nom uas tuaj rau puag nram nroog tuaj. Thaum no txiv hlob Vam Tuam lawv kuj tau txais tos yav zoo tshaj plaws. Thaum txiv hlob Vam Tuam lawv tau txais los rau hauv vaj hauv tsev, txiv hlob Vam Tuam nws yog ib tug thawj tswv zos, nws yeej muaj ib lub tsev sib sab laj thiab muaj ib lub tsev uas no tos txais cov qhua nyob deb tuaj. Thaum no txiv hlob Vam Tuam thiaj coj mus tso rau txiv hlob Vam Tuam lub tsev txais tos cov qhua nyob deb tuaj. Txiv hlob Vam Tuam cov tub cov nyab los kuj yog ib co neeg uas nkag siab thiab cov neeg loj siab zoo nkauj zoo nraug thiab tau khaub ncaws zoo tshiab khwb khi hnav, lawv yog ib tsev neeg uas vam meej kawg nkaus li lawm. Lawv tau tees tiam thiab txais tos cov qhua ntawm no zoo tshaj plaws, tua qaib tua os tua npua coj los ua noj ua haus nchuav ntws ntag. Txiv hlob Vam Tuam thiaj li tau nug thiab ce kiag ib khob cawv coj los rau tus yawg hlob Thoo Phas ntawm no haus, thiaj li tau hais tias hnub no nej ntau tawm nuag tuaj txog ntua rau peb teb peb chaw, es yog nej muaj dab tsi? Thaum no txiv hlob Thoo Phas thiaj li teb kiag hais tias, o, tsis muaj dab tsi thiab, tsuas hnov koj lub npe mas cas nroo ntws hais tias nej lub zej zog no muaj nyiaj thiab muaj zoo lag luam, yog li peb xav tuaj txuas kev lag kev luam nrog nej xwb. Yog li koj puas yuav kav qhia nej tej kev lag kev luam rau peb thiab peb yuav tuaj txuas kev lag kev luam nrog nej? Thaum no txiv hlob Vam Tuam kuj tau txais luag ntxhi hais tias, tau kawg, peb txoj kev lag kev luam ces peb tu tsiaj tu txhu xa tuaj mus muag. Tsis tas li ntawd, lub sij hawm dhau ntawm cov tsiaj txhu ntawd lawm ces peb ua qoob ua loo xws li hais tias thauj nplej pob kws coj mus muag, los yog hais tias lub sij hawm dhau cov nplej pob kws no lawm, ces peb tsuas yog mus txais ntaub txais xov nyob rub ntaub rub xov nyob rau teb chaws Suav los mus muag xwb. Peb txoj kev lag kev luam ntawm no peb yeej muaj txhua txhua lub sij hawm li. Tsis hais tias ib lub xyoo no peb yeej muaj ntau ntau phaum kev lag luam. Seb nej yuav tuaj txais kev lag kev luam nrog peb, es nej yuav nyiam txais peb tej khoom coj mus muag los seb nej yuav nyiam hais tias nej yuav xa khoom tuaj rau peb muag. Yog hais tias nej muaj khoom xa tuaj rau peb muag los peb yeej muaj cov qha muag tawm tib si. Ho yog hais tias nej ho tuaj txais peb cov khoom mus muag los peb yeej muaj cov khoom rub los kom ntau tshaj plaws rau nej txais coj mus muag ntag. Thaum no txiv hlob Thoo Phas mloog zoj ua cas yawg hlob Vam Tuam cov lus thiab cov lag luam yuav mus tau zoo ua luaj. Thaum no yawg hlob Thoo Phas thiaj li nug kiag hais tias, yog li ntawd muab cov paj ntsig ntawm nej lub niaj lub xyoo ib lub xyoo no, nej ib leeg tau npaum li cas pua txhiab nyiaj xwb? Nyob rau lub sij hawm ntawd cov nyiaj tseem muaj nuj nqis heev, ces lawv tsuas hais nplib hais maj hais pua xwb. Txiv hlob Vam Tuam kuj tau hais tias muab khiv laij tag nrho ntawm peb cov paj ntsig, peb ua ib lub xyoo no ces peb ib leeg kuj tau li ntawd plaub tsib puas txhiab thiab. Ub, thaum no yawg hlob Thoo Phas mloog zoj ua cas tau nyiaj ntau ua luaj. Yawg hlob Thoo Phas thiaj li hais tias, ua li no, peb tsis muaj cov lag luam uas yuav tuaj txais ntawm nej, yuav tuaj xa rau nej, tiam sis peb txais ntawm nej coj mus muag. Yog li no peb hnub tom ntej no, peb xa tau ib co ntaub ib co xov kom ntau tshaj plaws thaj tsam li ntawd 50 tus nees thauj thiaj li tag. Nyiaj txiag ces nej tuaj txog chaw lawm peb mam li xa rau nej. Thaum no txiv hlob Vam Tuam los kuj xav tias yuav tau zoo ib txoj kev lag luam ntxiv xwb. Txiv hlob Vam Tuam kuj tau tau loo rau nws hais tias ua li ntawd peb hnub tom ntej no peb mam li xa tuaj, ua li ntawd nej yuav nyob rau thaj chaw twg los yog tias nej lub zej zog nyob qhov twg. Nyob rau lub sij hawm ntawd yeej tsis muaj xov tooj hu kiag li, tsuas yog xa ntaub xa ntawv xa xov xwb. Yog li yawg hlob Thoo Phas thiaj li tau hais rau hais tias, peb nyob rau lub zos Huab Kiaub. Thaum hais tias nej tuaj txog Huab Kiaub lawm ces nej nug hais tias Thoo Phas lub tsev nyob qhov twg, ces lawv yeej yuav tsum paub xwb. Yog li ntawd txiv hlob Vam Tuam thiaj li tau nrog nws sib cog kev lag luam tag, lawv plaub leeg uas Nplog no thiaj li tau tig rov qab mus lawm. Thaum lawv tig rov qab mus dhau rau tim ntug zos, Kham Xais thiab Xeem Nraud thiab Xab Phuam lawv thiaj li hais rau tias, yawg hlob, peb twb tsis muaj nyiaj txog li ntawm 50 tus txiv nees thauj, es cas koj yuav mus teev ntau ua luaj, peb yuav cas muaj nyiaj them tau thiab peb yuav cas muag tau tawm, vim tias peb twb tsis muaj tab laj, peb tsis muaj qhav kiag li. Thaum no yawg hlob Thoo Phas kuj hais tias, nej ruam los, tuaj txog ces peb muab lawv dov kiag xwb ces peb tau lawv li khoom xwb mas. Thaum no yawg hlob Thoo Phas, ob tug peb tug tub txib hais rau yawg hlob Thoo Phas tias, ob txiv hlob, hais rau koj yawg hlob tias koj lub hlwb los yeej zoo kawg nkaus lawm, tiam sis tsis npaum li hais tias ua cas koj tsis yuav nyiaj, koj tsis hais tias cia peb xa kev lag luam no tuaj rau lawv es kom lawv nqa lawv cov nyiaj cov kub tuaj rau peb, es peb thiaj li muab lawv dov ces peb thiaj tau nyiaj xwb. Yog hais tias cov ntaub xov no tuaj txog es peb muab lawv dov tag peb yuav coj mus muag li cas? Thaum no yawg hlob Thoo Phas xav zoj ua cas txoj kev lag luam no cuav xwm lawm thiab, yog li thiaj li rov qab ntaus ntiag nees thiaj li rov qab los ntag. Thaum lawv rov qab los txog ntua rau hauv Vam Tuam lawv lub zos, rov qab los nrog txiv Vam Tuam tham, txiv Vam Tuam thiaj li xav zoj tias, Ua, kuv kheev ua lag luam los tau 20 tawm lub xyoo no, tsis tau muaj ib co tub lag luam yuav zoo li pab no kiag li. Ua cas twb tau loo tag lawm ho tseem rov qab los tshwm thiab? Thaum no Thoo Phas thiaj li tau nqis kiag nees thiaj los hais kiag rau txiv hluas Vam Tuam hais tias, Wb rov qab tham dua ib zaug ntxiv. Thaum nkawd rov qab tham dua, Thoo Phas thiaj li xav kiag hais tias, Kuv hais li no rau koj, kuv xav lawm, yog hais tias koj thauj tsib caug nra nees zaub ntaub xov tuaj rau kuv, ces nyiaj txiag xwb kuv yeej them tau koj kawg, tiam sis kuv cov qhav tab laj nws yuav tsawg zog cov ntaub xov no lawm, ntshe kuv coj mus yais muag tsis tag. Yog li ntawd, kuv ua tus ntaus thiab kuv ua tus rub tuaj mus rau koj, vim tias koj muaj qhav tab laj ntau, ces cia kuv xa tuaj rau koj es koj mam li xa nyiaj rau kuv. Thaum no txiv hlob Qhas Phas thiaj li hais tag nrho nws lo lus poob nthav, ces txiv hlob Vam Tuam yeej paub kiag lawm hais tias tus neeg dag, vim txiv hlob Vam Tuam ua lag luam los tau 20 tawm lub xyoo, tus tib neeg dag thiab tus tib neeg tiag hais lus yeej sib txawv. Thaum no txiv hlob Vam Tuam yeej paub tag txhua yam txhua tsav lawm. Txiv hlob Vam Tuam thiaj li tau hais rau nws hais tias, Nej twb tsis muaj qhav rub ntaub rub xov, es nej twb yuav rub ntawm peb, tsam no nej ho yuav muaj xa tuaj rau peb, es yog txhais li cas thiab? Thaum no Thoo Phas thiaj li hais kiag hais tias, Peb yeej ib txwm muaj, tab sis kuv xav lawm hais tias cia peb txais ntaub xov ntawm nej ntshe yuav pheej yig zog, es peb coj mus muag thiaj li yuav tau. Tab sis kuv ho xav hais tias kuv cov qhav tab laj nws yuav tsawg zog cov ntaub xov no lawm, ces ntshe yuav xa tuaj los ntshe yuav muag tsis tag. Ces ua no cia kuv rub kuv cov nyob rau kuv teb chaws Suav los kuv ua tus nqi pheej pheej yig rau nej xwb, es nej tuaj yuav ntawm kuv. Thaum no txiv hlob Vam Tuam thiaj li hais tias, Ua li no, yog hais tias koj yuav kom peb tuaj yuav ntawm koj los tau kawg, tiam sis peb yuav tsis tuaj nyob rau tom koj lub zos lawm, peb yuav tso rau dej nqis hav tuaj mus xwb. Yog li ntawd hnub ntawd nej nyob rau qhov twg ces nej qhia es peb tso ob peb tug neeg thiab peb cov nyiaj cov kub rau nkoj nquas raws dej nqis hav tuaj xwb. Thaum no Thoo Phas lawv thiaj zoo siab hlo, lawv thiaj li hais kiag hais tias, Yog hais tias nej ua tiag ces peb nyob rau ntawm ntug dej no, ntug dej sib tshuam ntawm no tos nej, es nyob rau peb hnub tom ntej no xwb ces nej cia li coj ib co nyiaj thiab cov kub nrog rau ib co tub txib tuaj mus yuav peb tej khoom, cia peb txuas kev lag kev luam ua ke seb peb puas muaj ib yam nkaus. Thaum no txiv hlob Vam Tuam kuj hais rau lawv hais tias ua li ntawd los tau kawg. Thaum no lawv thiaj li tau rov qab zoo siab hlo lawm, txiv hlob Vam Tuam thiaj li tau hais kiag rau nws cov tub txib los rau nws cov laj mej pej xeem hais tias, Kuv ntseeg lawm hais tias cov no yog neeg dag xwb. Yog li no peb hnub tom ntej no peb yuav tsum tau muab ib co pob zeb coj los zam xim li xim kub, coj los ntis rau hauv ib co xab, ib co thawv uas yog ib co ntoo lawv xeem txua tshiab. Yuav tsum txua kom tau li 10 tawm lub thawv coj los ntis cov pob zeb kub ntawm no. Lawv yuav muab tso rau ib lub nkoj uas yuav muab nrog rau ib tug tib neeg uas thauj mus, tiam sis yuav mus li ntawm 20 tawm leej tub txib ua ntej mus nyob rau thaj chaw ntawd tos li ntawm ob lub hnub ntawd, saib xyuas thiab soj ntsuam seb yuav zoo li cas. Yog li ntawd cov yawg hlob Thoo Phas lawv nyuam qhuav mus kiag lawm xwb, twb txiv hlob Vam Tuam twb xaj li ntawm 20 leej tub txib tuaj mus nyob kiag rau thaj chaw ntawd ua ntej saib xyuas soj ntsuam tag nrho nyob li ntawm peb lub hnub ntawd ntag. Thaum hnub thib ob, yawg hlob Thoo Phas lawv cov tuaj, lawv tuaj ces lawv yeej nqa riam nqa phom tuaj zais rau ib puag ncig thaj tsam ntawd, lawv yeej ua tau yam txaus ntshai tshaj plaws thiab txawv hlo. Thaum no lawv paub lawm hais tias txhua tsav txhua yam nws yuav tsis zoo li lub siab xav. Txoj kev lag luam no nws tsis yog kev lag luam, nws yog kev sib ntaus sib tua lawm. Lawv thiaj li tau ya ntxiag rov qab los mus rau puag pem zos, thiaj los mus tso ib tug khiav khiav caij nees ntws rov qab los rau puag pem zos los qhia rau txiv hlob Vam Tuam. Thaum los hais rau txiv hlob Vam Tuam paub tag txhua tsav txhua yam li no lawm, txiv hlob Vam Tuam thiaj li tso kiag ib tug tub uas tshaj lij txawj ntaus tes taw nrog rau nkoj pob zeb ntawm no ntaus kiag nqis hav. Txiv hlob Vam Tuam lawv thiaj li tso kiag ib co tub txib tuaj mus nyob rau txhua qhov khej ib thaj tsam ntawd tag nrho. Thaum uas txog kiag hnub uas hlob Thoo Phas lawv teem tseg lawm, lawv lub nkoj txog ntua 10 moos xwb ntag, lub nkoj ntawd ib tug tib neeg nquas kiag tib nkoj thauj tib co xab ntoo tshiab tshiab tuaj xwb ntag. Yawg hlob Thoo Phas lawv zoo siab tshaj plaws. Thaum tuaj nres nkaus rau ntawd lawm, yawg hlob Thoo Phas ob tug tub txib thiaj li pais nug kiag hais tias, Ua cas koj tuaj ib leeg xwb? Thaum no tus ntawd kuj teb kiag hais tias, Kuv tuaj ib leeg xwb los yeej tau lawm, vim rau qhov hais tias cov nyiaj cov kub ntawm no peb tsis yog ev, peb tuaj nkoj xwb. Ces nkoj nquas tuaj los yeej tau, nyob rau ntawm nej cov khoom los muab rau nkoj nquas rov qab xwb los yeej tau. Thaum no peb vim nej thiab peb twb tau cog kev lag luam ua ntej lawm. Lawv yawg hlob Thoo Phas txawm luag ib suab nrov tshaj plaws. Thaum no yawg hlob Thoo Phas thiaj li tib piav qhov muag rau ib tug tub txib uas yog Kham Xais. Kham Xais thiaj ya ntxiag mus muab cov thawv ntawm no qhib tsuag tsuag, ua cas kub daj rhob xwb ntag. Thaum nws saib kiag yog kub daj rhob xwb, nws txawm muab kaw kiag rau. Nws txawm hais kiag rau yawg hlob Thoo Phas hais tias, Yawg hlob, nws yog hauj lwm lawm, txhua tsav txhua yam nws ua tau li lub siab xav lawm. Thaum no yawg hlob Thoo Phas thiaj li xaj kiag cov tub txib tias mus ntsaig tsuag tsuag kom tag nrho cov kub ntawd los. Lawv thiaj li tau mus ntsaig tsuag tsuag tag nrho kaum tawm lub thawv rau cov pob zeb kub ntawm no rau kiag sab tim ntug. Thaum no yawg hlob Thoo Phas thiaj li hais kiag rau nws hais tias, Yawg hlob Thoo Phas, ua li peb cov ntaub xov ne? Thaum no yawg hlob Thoo Phas thiaj li hais kiag rau txiv hlob Vam Tuam tus tub ntawm no. Txiv hlob Vam Tuam tus tub hlob ntawm no nws muaj lub npe hu ua Vaj Kob. Vaj Kob kuj yog ib tug tub uas txawj txuj thiab ntaus, txawj txuj tua ntaj thiab ntaus nrig loj xeeb keej kawg nkaus. Thaum no Vaj Kob thiaj li hais tias, Ua li ntawd peb cov ntaub xov ne? Yog no txiv hlob Thoo Phas tau luag ib suab nrov nrov rau saum ntuj tag nrho, muab thau kiag rab ntaj los, Koj cov ntaub xov ces tsuas yog rab ntaj ntawm no xwb. Qhia rau nej paub hais tias nej yog ib co neeg uas muaj nyiaj muaj kub ntau tshaj plaws li. Yog li ntawd, peb thiaj li tau tuaj txuas kev lag luam rau nej kom tau txhawm tau nej cov nyiaj kub xwb. Hnub no peb tsis muaj khoom yuav xa rau nej, tiam sis peb muaj neeg yuav coj koj mus rau dab teb. Txawm muab kiag rab ntaj ntawd thau plho los twb nkaus rau caj dab, txawm hais kiag li no. Thaum no Vaj Kob thiaj li teb kiag hais tias, Tos tso, koj tsis txhob rawm maj siab kub li no. Koj xav hais tias koj yuav tua tau kuv no los? Txhua txhua yam uas nej ua rau peb ntawm no los peb yeej muaj lub tswv yim yuav tiv thaiv rau peb tus kheej ib yam nkaus li thiab. Thaum no Vaj Kob thiaj li tig kiag lub nkoj rov qab, tiam sis yawg hlob Thoo Phas thiaj li tau piav kiag rau nws peb tug tub txib hais tias tuaj pov tseg. Thaum no peb tug tub txib thiaj dhia rhees los tsuj kiag rau lub nkoj ntas ntua ntag, Tawm ntshis ntaj, koj yuav mus tsis tau, hnub no koj yuav tsum tuag xwb thiaj li tag. Thaum no lawv thiaj li tsa hlo ntaj yuav nrog Vaj Kob sib ntaus, tiam sis Vaj Kob yeej tsis nqa ib rab ntaj ntawd tes kiag li. Vaj Kob tsuas yog tias dhia tib plhaw rau tom ntug. Thaum ntawd lub nkoj nyob rau ntawm ntug dej txij pob hauv caug xwb. Thaum ntawd Vaj Kob thiaj li dhia kiag rau hauv av tawm plaws rau tim ntug dej. Vaj Kob thiaj li tau nrog lawv sib ntaus sib tua. Thaum lawv sib ntaus sib tua lawm, cov uas tub txib nyob rau ib cheeb tsam li 20 tawm leej thiaj tawm vij vog rov qab los. Thaum lawv tawm vij vog los txog, lawv los nrog Kham Xais lawv sib ntaus sib tua. Kham Xais lawv txawj khawv koob tib si, lawv mas heev tshaj plaws, lawv tua lwj tua liam ua rau cov tub txib ntawm no kav twb tsis tshuav yeej kiag li. Thaum lawv sib ntaus thaj tsam li ntawd 5 xuab moos ntau, ua rau lawv cov tub txib raug mob raug nqaij ntuag ntshav nrog, ua rau lawv kav tsis yeej. Lawv thiaj li tau xav hais tias yog peb nyob ntau ntshe peb yuav tuag, yog li peb yuav tsum tau ntaus thim rov qab. Thaum no Vaj Kob thiaj li tau nthe ib suab hais tias thim rov qab tag nrho, tam sim no peb yuav tsum thim kom tag. Lawv txhua tus thiaj li tau thim tag nrho, nyias nce rau nyias tus txiv nees xob dhia nroo ntws rov qab rau pem toj siab. Thaum no Kham Xais thiab Xeem Daus thiab Xab Phua thiab nrog rau lawv cov tub txib uas tshaj li ntawm 30 tawm leej lawm, lawv thiaj tau luag zoo siab hlo tias zaum no peb nplua nuj lawm tiag. Thaum lawv coj cov xab ntawd, cov xab ntoo uas rau cov pob zeb ntawm no coj los thuav kiag saib ua cas ib co kub daj rhob xwb. Tiam sis ua cas cov kua kub ntawm no ho tsuas tsuas tes, thiaj li Kham Xais thiaj li hais kiag rau Thoo Phas hais tias yawg hlob, yog vim li cas cov kub ntawm no nws thiaj li tsuas tsuas tes? Thaum no yawg hlob thiaj li tias, Ha, koj hais dab tsi no? Yawg hlob thiaj li tau ya ntxiag los mus saib. Thaum nws los mus saib kiag, nthos nkaus ib dag coj los saib cas pheej so pheej los rau tes lawm, pheej so pheej tsuas tes lawm ntag. Yawg hlob tias yeej tsis muaj tseeb kiag li, tsis txhob hais tias yog cov cuav no na. Coj mus ntxuav kiag rau tod ib tus dej tod, pheej ntxuav pheej los, thaum ntxuav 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 cov kob kub no mus tag, ces nws tshuav ib co pob zeb nkaus lawm xwb. Thaum no Thoom Phas nws npau taws ceev heev li, nws muab nws rab ntaj tib ntaj ntawm av kom Av Ya ci nqeeg xwb ntag. Tsis, yeej tsis muaj tseeb kiag li, cov ntawm no yeej tsis yog pob zeb kiag li. Ya ntxiag rov qab los txog ntua rau tod cov thawv ntoo, muab qhib tsuag tsuag tag nrho 10 tawm thawv ua cas zoo tib yam nkaus xwb ntag. Hais kiag rau Kham Xais thiab Xais Nraus lawv hais tias, nej cov tub txib ntawm nej na, cia li muab dej coj los ntxuav tam sim no. Thaum lawv nqa dej coj los ntxuav, thawv twg los thawv zoo ib yam nkaus, thawv twg los thawv zoo ib yam nkaus xwb. Yog li Thoom Phas thiaj li npau taws ceev tshaj plaws. Thoom Phas thiaj li xaj kiag cov tub txib, peb cia li mus tam sim no mus raws kom tau lawv xwb ntag. Ua cas kuv yog ib tug yawg hlob ua hauj lwm los tau 30 tawm lub xyoo no tsis tau muaj twg dag kuv thiab yeej tsis cuav xwm kiag li. Hnub no tus Vam Tuam no yuav mus txuj kaum ntse luaj li, tseem xav maj dag tau kuv thiab tseem ua tau kuv tej kev lag kev luam no cuav xwm li no thiab. Peb cia li mus caum kom tau thiab mus tua kom tau tus Vam Tuam no pov tseg xwb ntag. Thaum no lawv thiaj li caij nees ntws raws qab tuaj mus ntag. Yog li ntawd Vaj Kob lawv los dhau plaws ib lub roob ces Kham Xais lawv tshwm plaws ib lub hav ntag. Vaj Kob lawv dhau plaws ib lub hav, Kham Xais lawv tshwm plaws ib lub roob ntag. Thaum lawv dhia los txog ntua rau tom tsev, lawv thiaj los hais rau txiv hlob Vam Tuam hais tias tsis tau lawm, peb mus txhua yav ces yog li no li no xwb, piav tag nrho ib puas tsav yam rau Vam Tuam xwb. Vam Tuam tseem xav zoj hais tias yuav ua li cas, Thoom Phas lawv txawm sim tshwm plaws. Thaum no Thoom Phas lawv tshwm plaws lawm, Thoom Phas thiaj li taw ntshis ntaj rau Vam Tuam hais tias, koj tus Vam Tuam ntawm koj saib tsis taus kuv tus Thoom Phas ntawm no ua luaj li. Ua cas koj tseem muab pob zeb coj los rau xim kub tuaj dag kuv thiab? Thaum no Vam Tuam thiaj li tau teb hais tias, txhua txhua yav ces nej ua tswv yim rau peb los peb yuav tau siv tswv yim rau nej. Yog peb tsis siv tswv yim rau nej, nej kuj tau peb cov nyiaj cov kub mus tag lawm. Yog li nej tej ntaub tej xov ne ho nyob qhov twg? Ua cas peb ho tsis tau thiab? Yog hais tias peb muab nyiaj cuav rau nej es peb tau nej tej ntaub tej xov rov qab los rau peb tag lawm, txhua yav ces nws thiaj yog tim peb. Tiam sis nej twb yog dag peb xwb ne, peb twb tsis tau nej tej nyiaj tej kub, peb twb tsis tau nej tej ntaub tej xov ces nej kuj yuav tsis tau peb tej nyiaj tej kub ib yam nkaus li thiab los mas. Thaum no Thoom Phas thiaj li tib ntaj ntawm av ua Av Ya ci nqeeg kos nrov keg xwb ntag. Koj tus Vam Tuam ntawm koj muaj peev xwm heev los koj xav maj twv kuv los? Koj puas paub hais tias kuv tus Thoom Phas ntawm no yog leej twg? Kuv coj cai los tau npaum no lub xyoo, ua lag ua luam tau npaum no lub xyoo yeej tsis muaj leej twg uas yuav dag tau kuv thiab yuav swb kuv li. Hnub no koj yog tus dag kuv, koj yuav tsum tuag rau kuv tes xwb ntag. Yog li ntawd Thoom Phas tseem tib ntag rau tib nkaug ntaj tuaj mus rau Vam Tuam. Yog li thaum no Vaj Kob thiaj li tau tib ntaj tom no tuaj mus nrov nrheeb rau Thoom Phas rab ntaj dhia rhees. Vaj Kob thiaj los thaiv nkaus, koj yuav tua kuv txiv tsis yooj yim kiag li, koj puas paub hais tias kuv yog leej twg? Kuv txawm yog kuv txiv ib tug tub uas tiv thaiv kuv txiv los tau npaum no lub xyoo. Thaum no Thoom Phas thaub ncho tom ntej, Thoom Phas thiaj li npau taws ceev tshaj plaws, Thoom Phas thiaj li xaj kiag rau cov tub txib hais tias, nej na, tseem nres dab tsi tom nej, cia li tua. Thaum no cov tub txib ntawd kuj tuaj tsis yog tsawg thiab, peb tug uas keej tshaj plaws nyob tiv thaiv rau ntawm Thoom Phas thiab nrog rau ntawm plaub tsib caug leej. Lawv thiaj li tau tuaj muab Vam Tuam cov tub txib tua ntshav tsuag tshis rau ub rau no xwb, vim tias Vam Tuam cov tub txib los kuj tsawg dua cov no lawm thiab. Cov keej tshaj ces tsuas yog Vam Tuam yim leej tub nrog rau cov tub txib uas tuaj ua hauj lwm rau Vam Tuam nkaus xwb. Ho cov niam txiv laj mej pej xeem ces lawv kuj yog ib co neeg dog dig, lawv kuj tsis tshaj li npaum cas, tiam sis lawv kuj tau hlub tshua txog txiv hlob Vam Tuam los yog lawv tus tswv zos, lawv kuj dhia tag vaj tag tsev, tag zej tag zos tuaj mus nrog lawv tiv thaiv lawv tus txiv tswv zos. Yog li no lawv kuj coob, tus loj tus me los kuj tuaj, tiam sis cov no ces yeej tua tsis xaiv kiag li ntag, tua ntshav tsuag tshis rau ub rau no xwb. Thaum no lawv thiaj li tau tua ib pliag zoj, tus yawg hlob Thoom Phas ntawm no thiaj li hais kiag rau Xais Nraus thiab Kham Xais hais tias, neb cia li ntes kiag Vam Tuam coj los rau kuv tua. Tua nkawd tua Vam Tuam tuag lawm, txhua tsav txhua yam teeb meem yuav tag. Thaum nkawd thiaj li los ntes kiag tau Vam Tuam, cab kiag mus khi kiag rau kiag ntawm Thoom Phas xub ntiag. Thoom Phas thiaj li cev kiag ntaj los hais tias, koj tus neeg ntawm koj tua tsis yooj yim kiag li yog. kuv twb yuav tua koj tiam sis yeej tsis muaj lub hwv tsam rau kuv tua tau koj kiag li. Yog li ntawd koj yuav tsum tuag xwb ntag. Thaum no Thoom Phas thiaj li tib nkaug ntaj mus, tiam sis Vam Tuam tus me tub nrab uas muaj lub npe hu hais tias Lis Xais. Thaum Lis Xais thiaj los thaiv nkaus ces thiaj nkaug teb Lis Xais tshab plaws rau tom Vam Tuam. Lis Xais ces ntshav ncauj tawm plaws ntog nraum poog tam sim. Vam Tuam thiaj li tau quaj nrov tshaj plaws khaws nkaus Vam Tuam tus me tub los lawv muab Vam Tuam tes taw pav tag. Vam Tuam yeej khaws tsis tau thiab ua tsis tau txoj twg li. Thaum no Vam Tuam thiaj li tau quaj tshaj plaws, Vam Tuam tus poj niam thiaj li tau khiav khiav tuaj mus huas kiag khaws nkaus tus me tub quaj laug lawm. Thaum no tus me tub thiaj li hais kiag tau ib los hais tias, Kuv niam, kuv txiv, nej cia li khiav mus, kom cov tij laug thiab cov kwv los coj neb cia li khiav tawm mus. Txhua tus ntawm no cia rau cov tub txib thiab cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv tiv thaiv es nej cia li mus. Thaum no Vam Tuam hais tias, Peb mus tsis tau, kuv yuav mus tsis tau kiag li me tub. Cas koj los thaiv txiv dab tsi, cia txiv tuag txhua yam thiaj tag. Yog li ntawd tseem sib hais no xwb, Thoom Phas twb nkaus ntaj rau Vam Tuam. Thoom Phas hais rau Vam Tuam hais tias, Yog hais tias koj xav kom kuv tsis txhob tua koj, thiab tsis txhob tua koj tej niam txiv laj mej pej xeem, tsis txhob tua koj cov tub txib lawm, kom ntsug tsov rog no nws cia li nres thiab nws cia tag mus, koj cia li muab koj tej nyiaj tej kub kom tag los rau kuv xwb, thiab tsis tag li ntawd koj cia muab koj txoj sia hlais kiag kom koj tuag mus xwb, ces txhua tsav txhua yam teeb meem yuav tag li no. Thaum no Vam Tuam ntsia zoj ua cas cov niam txiv laj mej pej xeem ces tuag nrov swb suav. Tsis tag li ntawd los cov tub txib los yeej raug mob sab kawg nkaus, tsuas yog hais tias lam peem los tiv thaiv tus kheej thiab tiv thaiv lub teb lub chaw nkaus lawm xwb. Nyob rau ntawm Thoom Phas lawv pab ces yeej keej kawg nkaus li. Yog li ntawd Vam Tuam thiaj li tau hais tias, Koj kom koj cov tub txib nres tam sim no, ces wb mam li ces lab cas kom sib nkag siab xwb, kuv mam li ua li koj hais. Thaum no Thoom Phas thiaj li tau quaj ib suab hais tias, Nej cia li nres. Thaum no lawv thiaj li nres tag nrho lawm. Thoom Phas thiaj li tau hais kiag rau Vam Tuam hais tias, Koj cia li muab koj cov nyiaj cov kub los kom tag tam sim no. Vam Tuam thiaj li tau hais rau Vam Tuam tus me tub Vaj Kob hais tias, Me tub, koj mus thau kom tag nrho txiv tej nyiaj tej kub tuaj txawb rau ntawm no. Vaj Kob hais tias, Kuv txiv, peb yuav ua tsis tau li koj. Vam Tuam hais tias, Txhua yam nyiaj kub muas tsis tau peb txoj sia, es koj cia ua li kuv ua txiv hais xwb. Thaum no Vaj Kub nrog rau Vaj Kub cov kwv lawv thiaj li mus muab cov kub tiag tiag thiab cov nyiaj tiag tiag coj tuaj thau pawg tib lug tuv tau tsheej tshooj txij nkaus caj dab xwb. Thaum no Yawg Hlob Thoom Phas thiaj hais tias, Thiab koj yuav tsum tuag, kuv yuav tsum tau koj txoj sia. Kuv thiaj li ntseeg hais tias tom qab kuv tau cov nyiaj kub no mus lawm, yuav tsis muaj teeb meem lawv kuv qab tuaj. Yog kuv tseg koj nyob, txhua yam teeb meem yuav tsum tuaj xwb xwb li. Vam Tuam thiaj li tau tsa tes thov hais tias, Thov koj tseg kuv txoj sia thiab. Kuv cog lus rau koj hais tias kuv muab cov nyiaj kub no rau koj tag lawm, kuv yuav tsis tuaj tsis kev kub ntxhov rau koj yav nram qab. Thaum no Thoom Phas yeej hais tias, Kuv yeej tsis ntseeg li, koj yuav tsum tuag xwb mas thiaj tag. Yog koj tsis tuag, kuv yeej tsis ntseeg hais tias tom ntej yuav tag li no li. Yog koj tuag ces kuv tso tag nrho koj cov niam txiv laj mej pej xeem nrog rau koj cov niam tub. Yog koj ciaj koj tsis tuag ces kuv yuav tua tag nrho nej lub zej zog no thiab tseem yuav cov nyiaj cov kub no tib si thiab. Thaum no Thoom Phas thiaj tau ua heev hlo li no, Thoom Phas thiaj li tau hais tias, Seb koj xaiv qhov twg? Thaum no txiv hlob Vam Tuam lub kua muag tau ntws si, ntsia kiag rau nws cov niam txiv laj mej pej xeem, tus twg los nws hlub ua luaj, ntsia kiag mus rau nws cov niam tub los nws hlub ua luaj. Nws thiaj li tau hais kiag rau nws tus tub hlob tias, Me tub, yog txiv tuag lawm ces koj sawv los ua ib tug coj. Koj los ua ib tug coj ces koj yuav tsum tau los tuav niam txiv laj mej pej xeem thiaj hlub koj niam mus rau yav tom ntej. Thoom Phas tau teb kiag hais tias, Tsis tau. Yog hais tias koj tuag lawm, koj cov tub yuav tsum los ua kuv cov tub qhe, cia kuv mam li los sawv coj nyob rau ntawm nej lub zej zog ntawm no, vim kuv tseem tshuav ob tug tub tab tom kawm ntawv tiav los tsis tau tau muaj toj xeem ua. Kuv mam li cia kuv ib tug tub coj los tuav nej lub teb chaws ntawm no. Kuv cog lus hais tias kuv tus tub ntawd yuav tsum hlub koj cov niam txiv laj mej pej xeem ib yam nkaus. Yog hais tias tseem cia koj tus tub los tuav thiab, tom ntej yuav tsum muaj teeb meem ib yam nkaus thiab. Yog koj cov tub xav kom koj cov tub tau muaj txoj sia nyob ntev ntev ces yuav tsum los ua ib tug pej xeem dog dig rau kuv lawm xwb. Thaum no Thoom Phas thiaj li tau ua nyuaj tshaj plaws. Ces Vam Tuam cov tub thiaj hais Ntsuag Qees tias, Kuv txiv, peb tsis txhob nyoo swb kiag li, cia li tua xwb. Yog tias koj tseem nyoo tej no tag ces tom ntej peb yuav raug lawv caij tsuj, haj yam sab tshaj no peb tseem yuav raug lawv ua muab yuav ua qhev, los yog yuav raug lawv sau se me tub me nyuam coj mus tua. Yog li ntawd peb yuav tsis txhob yeem swb li. Thaum no Vaj Kob thiaj tau xaj kiag cov tub txib sawv daws hais tias, Peb cia li tua. Thaum no lawv thiaj li tau rho ntaj ntsib ntsib nreeb rov qab los mus nrog sib ntaus sib tua. Thaum no Thoo Phas lawv thiaj li sib ntaus sib tua. Thoo Phas cov tub txib mus rau Xeem Nraud thiab Kham Xais thiab Xab Phuas lawv yog ib co tua ntaj keej tshaj plaws. Lawv yeej tua tsis ntshai leej twg, tua tsis swb leej twg kiag ntag. Tiam sis thaum no txiv hlob Vam Tuam ces tsuas yog quaj qw lawm xwb, tseem khi rawv nyob rau ntawm Thoo Phas xib teg. Thoo Phas rab ntaj ces twb nkaus txiv hlob Vam Tuam caj dab. Yog koj tsis nyoo ces koj yuav tsum tuag kiag tam sim no xwb ntag. Yog hais tias koj tseem ua li koj thiab ces kuv yuav tsum muab koj cov neeg tua kom tag nrho. Txiv hlob Vam Tuam thiaj li tau teb los kuj tsis teb, tsis teb los nkaus kuj yuav teb. Ua ib tug tib neeg ua ntshai kawg nkaus li, ib ce ces tshee hnyo xwb. Thaum no ua cas ib lub qe hlau nrig loj xeeb raws nrov phoob rau Thoo Phas nrov zog rau tom ntej. Ua cas ib lub raws sim nrov phoob rau Xeem Nraud thiab, Xeem Nraud ces thaub ncho rau puag tom ub lawm ntag. Ua cas ib lub qe hlau raws sim ya nrov phoob rau Kham Xais thiab, Kham Xais ces ntshav ntswg si lawm tab sis khoov ntshis rau hauv av. Ho nyob rau ntawm Xab Phuas nrog rau nws cov tub txib uas plaub tsib caug tawm leej no, ces hli nra tua txuj ci khawv koob uas yog txuj ci cua daj cua dub nplawv ya pes ntiag rau ub rau no, tsoo ub tsoo no poob nrov pij poog. Tiam sis nyob rau ntawm cov kwv tij Hmoob ua cas ntseg ntsees tsis vau ib tug hlo li. Cov cua daj cua dub ntawm no tsuas tib co txuj ci khawv koob tuaj tua cov neeg lim hiam xwb, tus tib neeg tsis lim hiam ces nws yuav tsis raug nyob ntseg ntsees li qub xwb. Thaum no yawg hlob Thoo Phas sawv tsees ua cas mus txawv luaj li. Thaum no hli nra thiaj li poob nrov poog tso rau ntawd. Hli nra thiaj li tau hais rau Thoo Phas hais tias, Nej cov Nplog ntawm nej yuav lim hiam luaj li. Nej pom luag tej muaj kev lag luam zoo, luag tej muaj nyiaj, ua cas nej tsis xyaum, ua cas nej tsis mus nrog luag ua, es nej tseem khwv lub tswv yim yuav los mus nrog lawv sib ntaus sib tua, txeeb lawv tej nyiaj tej txiaj, txeeb lawv tus nom ua. Nej tseem yuav los mus ua phem nrog lawv xwb. Yog li ntawd hnub no kuv tus ntawm no yuav yog tus tsis tso nej tseg ntag. Thaum no yawg hlob Thoo Phas thiaj li muab rab ntaj kos nrov keg ntawm av xwb ntag. Tawm ntshis, koj tus dev ntawm koj cas yuav muaj peev xwm luaj li. Kuv yog tus ntawm no tua tsis ntshai leej twg hlo li, koj tus koj xwb kuv yuav ua cas ntshai. Thiaj li tau ya ntxiag los nrog Hli Nra sib ntaus sib tawm tsam. Thaum no Hli Nra thiaj li tau ua khawv koob teg rau rab ntaj tib ntag tuaj mus. Thaum no Thoo Phas nws muaj ib tug tooj dub nyob rau ntawm nws lub cev, ntaj tua los yuav tsis raug, phov tua los yuav tsis raug. Tiam sis nyob rau ntawm Hli Nra lub cev los kuj muaj ib tug tooj dub ib yam nkaus thiab. Thoo Phas nrog rau Xeem Nraud nrog Kham Xais Xab Phuas lawv plaub tug uas heev tshaj plaws no los tua koom nrog rau Hli Nra tib leeg xwb. Tiam sis Hli Nra lawv yeej hlais tsis to kiag li ntag, lawv tua nrib nrib nreeb nreeb los Hli Nra yeej thaiv tau tag nrho. Ho lawv ua tej thaum lawv ua ntaj nplees raug kiag Hli Nra tej nqaij los yeej tsis tu li ntag, yeej tsis to li. Vim Hli Nra yog ib tug neeg uas muaj txuj zoo thiab muaj ib tug tooj dub nrog nraim Hli Nra, yog li ntawd phov tua los yuav tsis raug, ntaj tua los yuav tsis to. Thaum no Hli Nra thiaj li tau nrog lawv sib tawm tsam ib pliag zoj, Hli Nra tau muab Kham Xais thiab Xeem Nraud thiab Xab Phas lawv cov no tua tuag tag nrho, tshuav kiag rau Thoo Phas tib leeg lawm xwb. Thaum Hli Nra los nrog rau Thoo Phas sib tawm tsam ib pliag zoj, Thoo Phas thiaj li tau tso kiag ib co khawv koob txuj ci hluav taws tuaj tua Hli Nra. Tiam sis thaum tuaj kiag cov khawv koob hluav taws no loj thiab ntais thiab muaj ceem heev, Hli Nra kav tsis yeej, Hli Nra thiaj tau ua kiag ib lub txuj ci dawb paug ya tawg mos nyoos tom no tuaj. Lub no ces txawm yog txuj ci dej khov ntag. Teg cov hluav taws tuag tag nrho, thaum tuaj teg cov hluav taws lawm mam li yaj kiag ua kua tawg mos nyoos, ua dej ntws si cov hluav taws tuag tag nrho. Thaum no Thoo Phas thiaj li tau sawv tsees ua kiag tib lub txuj ci, muab kiag cov dej thiab cov hluav taws ntawm no zuaj kiag tib teg, ya teg tuaj rau Hli Nra. Tiam sis Hli Nra thiaj li tau muab kiag Hli Nra rab ntaj teb tsa kiag rau saum ntuj, txheev kiag khawv koob rab ntaj hluav taws cig ntws tib ntag tuaj thaiv kiag lub hluav taws nrog rau cov dej khov ntawd tawg rhe. Cov dej khov ntawd cia li yaj kiag ua ib co roj cig nplaim ntws cig loj li loj xwb. Thaum no Hli Nra thiaj muab rab ntaj ko teb ib sab cig nplaim kiag qhov av cig ntws thaiv kiag rau cov hluav taws xob thiab cov hluav taws uas tuaj ntawd tuaj txog ntua. Thaum no Hli Nra thiaj li ua kiag ib zaj khawv koob txheev kiag rau Hli Nra rab ntaj hluav taws, teb nyob tom no tua kiag mus xwb, phua rhe thoom phas lub xub ntiag tshab plaws dhau plaws rau sab ntawd. Hli Nra thiaj li lauj kiag tau kiag thoom phas lub siab thiab lub plawv thau tawm plaws los. Thau tawm plaws los ua rau cov hluav taws ntawd cia li tuag tag, Hli Nra mam li tawm kiag rau hauv lub voos hluav taws hauv los. Hli Nra hais rau thoom phas hais tias, kuv xav hais tias koj yuav tsis tuag yooj yim npaum no, tiam sis kuv tseem xav nrog koj sib tawm tsam kom ntau dua no, vim tias koj yog ib tug neeg txuj ci zoo heev. Kuv tseem xav tau koj lub txuj ci uas muab hluav taws thiab dej khov coj los ua ua ke, tiam sis ua cas koj yuav tuag yooj yim ua luaj no? Koj tuag lawm los yog qhov zoo kawg. Thiaj li muab nws lub plawv tib ntsawg ntawm av tawg mos nyoos. Thaum no thoom phas thiaj li tau vau nrov poog ntawm chaw. Yog li no Vam Tuav thiaj li tau hais rau Hli Nra hais tias, me ntxhais, koj yog ib tug ntxhais uas tshaj lij tshaj plaws, muaj txuj zoo tshaj plaws, koj pab kuv lub teb chaws ua ntu zus los tau npaum li no lub sij hawm lawm. Kuv xav kom koj los nrog peb nyob rau ntawm peb lub zej lub zog ntawm no. Koj xav tau dab tsi los kuv yeej muab tuaj yeem muab rau koj ntag. Thaum no Hli Nra thiaj li hais tias, txiv hlob los yog hais tias txiv tswv zos, kuv yeej xav los nrog nej nyob ntawm no, tiam sis kuv tsis yog neeg yaj ceeb. Kuv ntshai tsam kuv los nrog nej nyob tsis tau rau nej lub zej lub zog, thiab tsis tag li ntawd kuv yuav nyob rau qhov txhia qhov chaw, kuv yuav pab txhua leej txhua tus. Yog li ntawd kuv yuav nyob tsis tau. Thaum no txiv hlob Vam Tuav cov tub txhos caug ntua, Hli Nra thiaj li ntsia kiag mus rau cov tub, ua cas lawv los pe Hli Nra zawm zawm. Hli Nra thiaj li tau ntsia zoj mus rau ntawm Vam Tuav ib sab. Vam Tuav cov tub tau txhos caug ntua thov hais tias, tus muam, thov koj nrog peb nyob peb hnub ntawm no. Peb xav paub txog txhua yam ntawm koj tus kheej hais tias koj yog leej twg tiag tiag, es thov koj thiab los mas. Thaum no Vam Tuav thiab Vam Tuav tus poj niam nkawd los kuj los tuav nkaus nws tes, me ntxhais, koj pab tau peb, koj yog ib tug neeg muaj txiaj ntsig zoo heev rau peb li. Koj los nrog peb nyob ob peb hnub ntawm no koj mam li mus los tau, thiab peb lub zej zog los nws kuj kub ntxhov rhuav roj rhuav tshem puas tsoj puas tsuv puas ntsoog tag lawm, peb tseem ua los tsis kho peb lub vaj lub tsev lub zej lub zog, es tsis paub hais tias nws yuav zoo li cas, es thov koj nrog peb nyob ob peb hnub ntawm no. Thaum no Hli Nra xav xav, Hli Nra kuj hais tias, ua li ntawd los tau kawg mas cov nus, nej cia li sawv nrog rau niam hlob thiab txiv hlob, nej tsis txhob hais thiab thov kuv ib yam li no, kuv tsuas yog ib tug tib neeg dog dig ib yam li nej thiab xwb. Thaum no lawv thiaj li tau ua zaub ua mov teev tiam txais tos Hli Nra zoo tshaj plaws. Thaum Hli Nra los zaum nyob rau hauv ntsia mus rau txiv hlob Vam Tuav lawv tsev neeg yog ib tsev neeg uas zoo thiab coj zoo tshaj. Nyob rau ntawm txiv hlob Vam Tuav tus me tub ntxawg muaj lub npe hu hais tias Nraug Huab Dawb. Thaum Nraug Huab Dawb nws muaj hnub nyoog li ntawm 28 lub xyoo, tab tom tsheej ib tug txiv neej yawg tshaj plaws, ib tug tub hluas loj siab ntshua, caj npab ntug ntoob xwb ntag, zoo nraug dawb paug xwb, yog ib tug tub hluas tshaj lij kawm ntawv teb chaws Suav rov qab los txog. Hais txog txuj ci sib tua ces yeej keej kawg nkaus lawm, tab sis nws tsis tau muaj cov khawv koob uas tua dab los rau cov txuj ci uas tua nreg loj xeeb nkaus xwb. Yog li ntawd, tus tub hluas uas Nraug Huab Dawb uas yog ib tug tub ntxawg ntawm no yog ib tug tub hluas txawj hais lus zoo nraug, muaj tus xeeb ceem zoo heev, coj rau tus li las ua tau ntxiv nyiav thiab ua tau tib neeg ncawg zoo tshaj plaws. Hli Nra los nyob thaj tsam li ntawm tsib lub hnub. Thaum Hli Nra nyob tau tsib hnub, Hli Nra pom tau hais tias Hli Nra cia li nyiam nyiam Nraug Huab Dawb lawm. Thaum Nraug Huab Dawb yog ib tug tib neeg zoo nraug loj loj siab siab, caj npab ntug ntoob xwb, los tseem yog ib tug tib neeg ua hauj lwm mas nraws tib nroos rau ub rau no, ua hauj lwm tau huv siab thiab tham siab tshaj plaws. Thaum no Nraug Huab Dawb ntsia tuaj mus rau Hli Nra yog ib tug ntxhais zoo nkauj tshaj plaws. Thaum no Huab Dawb kuj nyiam nyiam Hli Nra kawg nkaus. Muaj ib hnub Huab Dawb tseem tau yaum Hli Nra hais tias, leej muam, yog koj tsis xav li cas no, koj nrog kuv wb mus ua si nyob rau puag nram dej. Thaum no Hli Nra thiaj li tau nrog Nraug Huab Dawb nkawd mus ua si rau puag nram dej lawm. Thaum nkawd mus txog rau puag nram dej, nkawd tau ua si sib ntov dej, koj ntov dej rau kuv ib thib, kuv ho ntov dej rau koj ib thib. Thaum no Nraug Huab Dawb thiaj hais rau Hli Nra hais tias, Leej muam Hli Nra, ua li cas koj yuav txawj zoo nkauj, lub me cev los yiag txias, txhua tsav txhua yam ntawm koj yuav zoo tau ntxim nyiam ua luaj li. Yog li ntawd, koj puas xav li cas? Koj tsis xav li cas no, koj puas kam kuv ua ib tug phooj ywg nyob rau ntawm koj ib sab thiab? Thaum no Hli Nra los kuj zoo siab tas zog, Hli Nra kuj hais tias, Ab Nraug Huab Dawb, kuv yeej tsis xav li cas li os, hluas nraug los kuv yeej tseem tsis tau muaj. Yog li koj kuj ua kuv tus hluas nraug kiag xwb los pob. Thaum no Huab Dawb zoo siab tshaj plaws li, Nraug Huab Dawb thiaj li nthos nkaus Hli Nra sab tes coj los tuav kiag, thiaj li hais rau Hli Nra hais tias, Yog hais tias koj kam ces kuv yeej ua xwb thiab, vim rau qhov tias koj zoo nkauj heev li. Thaum no Hli Nra thiaj li hais rau Nraug Huab Dawb hais tias, Tab sis kuv yog ib tug tib neeg, kuv hauj lwm ntau tshaj plaws li. Yog koj ua kuv tus hluas nraug lawm ces koj yuav tsum tau ua lub siab ncaj ncees rau kuv, es koj tsis txhob ua lub siab phem rau kuv. Kuv mus txog qhov twg lawm los thaum kuv coj tau koj nrog kuv mus ces koj yuav nrog kuv mus. Thaum kuv coj tsis tau koj los koj nyob hauv tsev, koj yuav tsum tau ua lub siab ncaj ncees rau kuv, vim kuv tsis xav tau tus tib neeg siab dub. Thaum no Nraug Huab Dawb thiaj li tau txhos caug ntua, muab kiag Hli Nra sab tes coj los hnia kiag ib pas tag nrho thiaj li hais kiag rau Hli Nra hais tias, Koj txhob txhawj thiab koj txhob poob siab. Yog koj ua kuv tus poj niam lawm, kuv cog lus rau koj hais tias txhua tsav txhua yam kuv yuav hlub koj heev. Thaum no Nraug Huab Dawb thiaj li tau lees thiab cog lus tag txhua tsav txhua yam rau Hli Nra. Hli Nra thiaj li hais tias, Hli Nra xav zog ib me pliag, Hli Nra xav hais tias Hli Nra txiav txim siab ua lub neej nyob rau ntiaj teb, vim Nraug Huab Dawb yog ib tug tib neeg uas zoo nraug heev, Hli Nra pab los tau npaum no lub xyoo. Hli Nra tsuas pom Nraug Huab Dawb ib leeg thiaj ntxim Hli Nra lub siab xwb. Tab sis nyob rau hauv Hli Nra lub siab tau cog lus rau Vaj Kis Zeej puag thaum lub hauv paus uas nkawd ua leeg ua ke mus tua tus poj ntxwv xab ceeb lawm. Vaj Kis Zeej yeej ua ib tug nraug laus nyob rau hauv zaj txwg zaj laug teb, tos nkauj Hli Nra yeej tsis yuav poj yuav sev kiag li ntag. Hnub twg Hli Nra txoj hauj lwm tiav, Hli Nra rov qab, Vaj Kis Zeej yuav mus ua ib tug tub huab tais zaj kav nyob rau saum ib nrab ntug, kav cov nag xob nag cua saud. Yog li Vaj Kis Zeej thiaj li tsis kav ua tus txiv huab tais zaj nyob rau nruab thim txwv. Thaum no Vaj Kis Zeej twb muab tus txiv huab tais zaj nyob rau nruab thim txwv coj los mus rau Vaj Kis Zeej cov txiv hlob ua tag lawm. Vaj Kis Zeej ces tsuas tos ntsoov hnub twg Hli Nra txoj hauj lwm tiav es Hli Nra rov qab, ces Vaj Kis Zeej yuav mus ua ib tug txiv huab tais zaj nyob rau saum ib nta ntuj, kav cov huab cov cua cov nag nyob rau saum xwb. Yog li no Hli Nra thiaj li tau xav lawm hais tias yog Hli Nra hlub nrog Nraug Huab Dawb, txhua yam txhua tsav ntshe yuav mus tsis tau. Vim tias Vaj Kis Zeej yog ib tug tub uas txuj ci loj heev li. Yog li no Hli Nra thiaj li rov qab tau ib nyuag thim zog hais rau Nraug Huab Dawb hais tias, tos tso, yog cia wb ua nkauj ua nraug li no mus ib lub ntus, yog hais tias ib tug coj hauv ib tug wb mam li los ua txij ua nkawm. Thaum no Nraug Huab Dawb kuj xav zoj lawm hais tias ua li Hli Nra hais los tau. Thaum no Huab Dawb thiaj li tau sawv tsees hais rau Hli Nra hais tias, tau kawg, yog li ntawd kuv yuav yog tus nyob nraim ntawm koj ib sab thiab pab koj txhua yam txhua tsav. Thaum no Hli Nra thiaj li tau ncaws ncaws hau rau Nraug Huab Dawb.